Mata upo e fase fulu tolu. Ua toe fo i le pupulo Yehova i le malu malu. Ua ia tai fo i a te au le pui pui. O le pui pui le ua faasanga i sasae. Fauta foi. O le pupulo le tuo Israelu ua fio mai sasae. O lona siu fofonga fo i e peo le taalili o le vai e tele. Ua malama fo i le lalolangi lona pupula. E peo na tino mai o le faalinga na owiloa. E peo le faalinga lava na owiloa ina ua au sau e faa umatia le ai. O faalinga fo i e peo le faalinga na owiloa i le vai tafe o ke para. O na ou faa pa ufa o ai lea. Ua fio mai fo i le pupulo Yehova i le fale. Na ala mai le fai totoa e faasanga i sasae. Ona si itia leo a ue le nganga. Ua iau mai fo i ante au le loto atu loto. Fa auta foi. Ua tumu le fale le pupula o Yehova. Ona ufa alongo atu lea. Ua tu lei mailo na si ufofonga i ante au aito tonu o le fale. Ua tu mai fo i le tangata yo au tafa. Ua ia fape mai fo i ante au. Le atali ie o le tangata. O le mea ia ilo unofo alii. Ma le mea e tutu ai o walofi vai. O te nofo ai e fatasi ma le whanaunga Israelu e whaavavau. E leto e whaaleanga ina fo ilo wingopa ia e le aingo Israelu. O ilantou mo lantou tupu ia lantou faitaanga. E leto e leanga fo i tino o tio lantou tupu ia lantou mea mawalulunga. Ilo lantou tu wino lo lantou faitotoa i tafatafa o faitotoa. Ma la lantou pou o le faitotoa i tafatafa o upou. O le pā fo i na vaa i lantou mau. Ua whaaleanga ina fo i lo wingopa ia lantou me i no sia wa lantou whaia. O le mele, ua ufa au matia ai i lantou i lo wita. O le nei, ia lantou la foa ia lantou whaita anga. Matino oti o lantou tupu, ia mamao i ante au. Ona o nofo i lea, whaatasi ma i lantou e whaavavau. O oe nā le atali i o le tangata, ia e whaali antu le fale i le aingo Israelu. Ina ia lantou maasiasi ia lantou wami o leanga. Ia lantou fuatia fo i le na whatusa. A whai fo i e maasiasi i lantou ono mea uma wa lantou whaia. I nā whailo atu ia i ante i lantou le tino le fale. Malona whatusa, maona ala e uru whafoai. Maona ala e uru fale mai ai. Maona tino mai uma. Maona sauninga uma. Maona tino mai uma. Maana tu la fono uma. Ia e tusi ai o lantou luma. Ina ia lantou tausia lo na tino mai uma. Maona sauninga uma. Ma lantou whaia. O le tu la fono le nei o le fale. O le tumutumu o le maunga. O ona tua oi uma. E whaata milo ai. E matua pa ia lava ia. Whauta. O le tula fono le o le fale. O fua nei o le fata whaitaulanga i kupita. O le kupita i ele kupita ma le alofi lima. E tasi le kupita o le taele. O lona lau telefoi. E tasi le kupita. O le pale foi. E si o ina ai o na tafatafa. E tasi le anga. O le mea upito o lunga lea o le fata whaitaulanga. E afua mai le taele i le ele. E o ile tafatafa faasili au pito lalo. E lua kupita o lona lau telefo i tasi le kupita. E afua mai fo ile tafatafa faasili au pito iti. E o ile tafatafa faasili au pito tele. E fa kupita o lona lau telefo i tasi le kupita. O le fata faitaulanga fo i e fa o na kupita. E fa fo i nifo e tutua e ile fata faitaulanga. O le umi foi o le fata faitaulanga e se fulu ma le lua o na kupita. O lona lau tele se fulu ma le lua. E ngata sitasi o na itu e fa. O le tafatafa faasili foi e se fulu ma le fa o kupita lo na umi. E se fulu ma le fa lo na lau tele i o na itu e fa. O lona tafatafa foi e si o inai. O le vairuanga le mule o le kupita. Ma lona taele. E tasi le kupita e so o ai. O lona ala fa ape fa i fo i e fa sanga i sasae. Ua fai mai fo i o ia te au. Le atali ia o le tangata. O lo fa peona feta lai mai o le ali o Yehova.
O tūla fono ia i le whata whai taulanga, i le aso la tau te whai ai, e sauni ai taulanga i o na lunga. E sau fo i toto i o na lunga. E te avatu se povi po anta anoa i o si taulanga o sa le vi. O le whanau ngā sa toka o e whaalatalata mai i a te au e au auna i a te au. E whaima taulanga mo le angasala, ua whetalai mai ai le ali o Yehova. E te ave fo inisi o lona toto, matu uai i o na nifo e wha, matuli manu e wha. O le tafa whaasili, ma le pale si o ai. E te wha mamai nai, ma whai ai se tongi ola. E te ave fo i le povi poa o le taulanga mo le angasala, e susunu ai le mea santo fie i le fale i tua o le mea pa ia. O le aso lua e te avatu ai se tamai oti e sao o na lelei. E whaima taulanga mo le angasala. Lātou te whaamamaina fo i le whatawhai taulanga. E peiona lātou whaamamaina i le povi poa. A uma o na whaamamaina. E te avatu se povi poa ta anoa e sao o na lelei. Ma se mamo e poa o le lafu e sao o na lelei. E te avatu ai lumo Yehova. E luluina i ai fo i o si taulanga se masima. Ma lātou avatu ai e whaima taulanga mu i a Yehova. E fitu aso e te sauni e se o tita itasi i aso e whaima taulanga mo le angasala. Lātou te sauni e fo i se povi poa ta anoa. Ma se mamo e poa o le lafu e sao o na lelei. E fitu aso lātou te whai ele tongi ola mo le whatawhai taulanga. Ma whaamama i ai, e whai fo i le tōwhia o i lātou. A ma vai ia o naso. O na whai ale o si taulanga o tau taulanga mu ma o tau taulanga whaafetai. I lunga o le whatawhai taulanga. E a fua i le aso valu e o i aso e lumanai. O na utalia le o tau. Ua whetalai mai ai le ali o Yehova.